Dai hpang matut manoi Madu a shana shat shagu poi daw hpe rai timung, hpung up wa kaw na matut na woi awn mat na re. Dai ni, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe kalang mi bai karan kachyan lu na re majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re ngu. Ya mi yet anhte amu madu shana sai, mungga nhpang shi yang kalang bai shadum yu lam re, ndai gaw anhte hkun ya shani anhte chyeju dum poi nga ai, i anhte Karai Kasang hpe nawku ai chyeju dum ai lam hta bu bu di di rai na matu, anhte tsam da ai i kanu, ndai num magam dap ni, lam magam dap ni, ramma ni hku na mung ndai lamang hta i, atsawm rai na, hkyen lajang rai na, shang lawm ga, ngu na mung, kalang mi bai lajin yu hku re ngu. Ya dai ni nye na matut manoi mungga hku nna Bu Hkawm Laika 13 de rai sai, ga baw hpe gaw, makam gaw prat hkrun lam a n-gun, Myen hku gaw, ယုံကြည်ခြင်းသည် ဘဝ၏ အဓိက မောင်းနှင်အား ဖြစ်ပါတယ် ngu ai ga baw re. Ya anhte ndai Bu Hkawm Laika hpe yu ai shaloi, hpa hpe anhte myit dum ai i, nga yang, dai ni anhte asak hkrung ai ahkying ten hta Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan nna, i, wang lu wang lang, lata na ahkaw ahkang kaba jaw ai. Ndai gaw, langai gaw nang Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpe lata na i, langai gaw nang ra sharawng ai lam hpe lata la i? Masha gaw kam ai hpe mai lata. Rai timung, Karai Kasang ra sharawng ai gaw, masha gaw shi ra sharawng ai, Karai Kasang ra sharawng ai hpe lata na matu, Karai Kasang gaw grau na ra sharawng ai, ngu hpe mungga kaw mu lu. Hpa majaw Karai Kasang gaw Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe shinggyim masha hpe lata na matu ra sharawng ai rai. Anhte Shakawn Kungdawn kaba 13 kaji 30 hta dai hku ga, Karai Wa a lam ni gaw da chyip chyip rai nga ai. Myen hku gaw, ဘုရားသခင်၏ စီရင်တော်မူသော အမှုသည် စုံလင်၏။ English hku gaw perfect. Karai Kasang a ra sharawng ai lam ni mahkra gaw hpa tsun na lam n nga, yawng mai kaja nna hpring tsup ai majaw, Karai Kasang gaw shi ra sharawng ai lam hpe masha hpe hkawm sa na matu myit mada ai. Hpa majaw shinggyim masha ra sharawng ai lam hpe Karai Kasang gaw n kam lata shut ai rai. Ga Shagawp 14 kaji 12 hta dai hku ga, masha myit ai lam jahtum gaw da si ai kaw byawng rai nga ai. Masha myit ai lam gaw kaja ai zawn zawn re na, hpang jahtum gaw, si ai kaw htum ai re. Dai majaw, Karai Kasang gaw masha hpe lata na ahkang jaw ai. Kaja ai hpe lata na kun, n kaja ai hpe lata na kun, masha a ra sharawng ai lam sha re. Ya, dai lam hpe anhte Bu Hkawm Laika 13 kaw mu lu. Hpa majaw Karai, anhte shinggyim masha ni gaw, shinggyim masha ra sharawng ai lam hpe anhte lata mayu ai rai. Ga san kaba rai nga. Bu Hkawm Laika 13 hpe yu ai shaloi, anhte gaw anhte ra sharawng ai lam hpe grau na galaw mayu ai. Hpa majaw dai myit gasat shinggyim masha kaw rawng ai rai, ngu yang, Karai Kasang a lajang da ya ai lam hpe n tsen ai majaw re. ဘုရားသခင် ပြင်ဆင်ပေးတဲ့အရာကို သံသယရှိတဲ့အတွက် လူက ကိုယ်ကြိုက်တာကို ကိုယ်လုပ်ချင်တယ်။ ကိုယ်ကြိုက်တာကို ကိုယ်ရွေးချယ်တာ ဖြစ်တယ်။ Ya dai lam hpe daw kaba 13 daw kaji 1 kaw na 2 hpe ngai hti dan na ga. Ndai gaw hpa ga i nga yang, shaloi Yehowa Mawshe hpe tsun wu ai gaw, da, Israela kashu kasha ni hpe ngai jaw na Hkanan mung hpe kyin yu sa yu na matu, da, amyu lakung shagu hta na du agyi tai ai ni hpe amyu mi hta na langai ngai lata la nna shangun dat u, ngu wu ai. Anhte yawng chye htaw Hkanan mung kaw na htaw Sina bum lagaw, Sina bum kaw na ya ndai Hkanan mung jarit htaw hkra, Israela amyu sha ni hte Karai Kasang rau nga ai, ra n rawng hkra Karai Kasang bau sin ai. Ya Hkanan mung de shang na sha rai sai. Ndai shaloi ndai chyum daw, hpe mu lu. Ndai hpe yu yu yang, Yehowa gaw Mawshe hpe tsun wu ai gaw, nga re majaw, Yehowa Karai Kasang she Israela amyu sha ningbaw ningla 12 hpe lata la nna, daw shang wa na Hkanan mung de kyin yu dat ai zawn zawn nga na anhte dai hku chye na mai. Lai wa sai ten hta mung anhte dai hku chye na. Karai Kasang gaw shi lajang da ya ai lamu ga, Israela amyu sha ni a matu lagat jahku de nga chyu lu ai ga re da, mai kaja ai da. Ndai lamu ga kaw shang ai kaw na gaw, Israela amyu sha ni ga zawn re law htam wa na, mungkan hta i, Israela amyu sha ni a marang e, mungkan masha ni gaw gumring gumrat ai chyeju hpe lu na re da. Karai Kasang masha dat na n yu shangun na, Karai Kasang chye chyalu re. Hpa majaw Israela amyu la ningbaw ningla 12 gaw Hkanan mung de kyin yu dat nna sa yu shangun ai rai. Karai Kasang dat ai lam n re, hpa majaw sa yu ai. Tara Jahprang laika daw kaba 1 daw kaji 21, 23 maw dai hku ga. Yu u, da, shawa gaw Mawshe hpe tsun ai lam. Na a Karai Kasang Yehowa gaw, da, Mawshe, na a Karai Kasang ngu ai Yehowa gaw, na a man e, da, dai mungdan tawn da myit dai, da. Lung wa su, na a nji nwa ni a Karai Kasang Yehowa nang hpe tsun dat ai hte maren, wa madu la nu, hkum hkrit e, da, myit mung hkum mak e, ngu made ai. Israela amyu sha ni chye, dai mungdan, shanhte a kaji kawa ni hpe Karai Kasang ga sadi jaw da ai lamu ga re, Mawshe, hpa hkrit nna anhte shang na madu sha re. Mawshe hpe shawa tsun ai lam rai nga, matut na hpa naw tsun ai i, nga, shaloi da, nanhte a shawng e masha naw shangun yu ga. Rai timung, Karai Kasang gaw jaw da chyalu re. Rai timung, anhte n sa shi yang, Hkanan mung de anhte masha naw dat yu ga, tsun nga. Shanhte dai mung hpe lung yu nhtawm da, anhte gara hku lung lu na hte kaning re ai mare de lu na gaw, anhte hpe wa tsun dan maru ga, nga nna ngai hpe tsun myit dai. Yehowa jaw da chyalu nu ga re, rai timung, shawa gaw, n shang shi yang, masha naw dat na sa yu yu ga, gara zawn re lamu ga kun? Ngut ai dai ni bai wa shaloi she, anhte atsawm madat la nna, dai kata de shang na n shang na ngu ai hpe anhte dawdan ga, ngu na, shawa gaw Mawshe hpe tsun ai. Mawshe mung kaji 23 gaw hpa tsun ai nga, dai hku ngai mung da na ra nna, shawa tsun ai hpe Mawshe gaw myit hkrum ai da. Nanhte hta amyu mi na marai langai ngai di nna da, marai 12 lata la we ai. Shawa tsun ai hpe Mawshe gaw myit hkrum ai. Dai majaw ningbaw 12, kyin yu 12 lata la nna dat ai lam rai nga. Tsun yu ga gaw, Karai Kasang lajang da lamu ga, Karai Kasang gaw perfect, kaja ai lamu ga re, kaja ai lamu ga re. Hpa kahtap nna, n sa chyan yu ra. Rai timung, shawa gaw, sa yu mayu ai, shawng sa yu mayu ai. Hpa majaw shawa gaw dai zawn e myit, shanhte a kata kaw rawng wa ai i? Myit ngai tsun ai. Karai Kasang a hkyen lajang da ai lam hpe n sen ai a marang e, Karai Kasang a ra sharawng ai hku hkawm lam malai, shawa gaw tinang ra sharawng ai hku hkawm chye ai, ngu hpe mu lu. Shawa gaw tinang masha ra sharawng ai lam hpe lata la ai a marang e, kaja ai chyeju hpe lu ai i, n kaja ai chyeju hpe lu ai i? Anhte mungga gaw anhte yawng chye, dat dat ai marai 12, nhtoi 40 ya tup, kyin yu, yu nna Hkanan mung de sa lagyi mayu ai. Marai 12 kaw na marai 10 tsun ai, Yehowa tsun ai jaw lu da, dai lamu ga gaw, nga chyu de lagat hku lu ai ga re. Dai gaw n ngut ai, marai 10 gaw hpa naw matut tsun ai, rai timung, da i, anhte rai timung ngu ai ga gaw grai hkrit ra. Karai Kasang gaw anhte amyu sha ni hpe America de sa dat ai, rai timung, nga sai kaw na opposite tsun ai hkyen ai i, n kaja ai lam, complain hpe tsun ai hkyen ai ga rai nga. Anhte Malaysia kaw na lawt wa ai gaw Karai Kasang chyeju re, rai timung, America du timung naw ba nga le taw i, Kashu kasha gaw Karai Kasang jaw ai sali wunli re, rai timung, dai ma ni a marang e anhte hpa byin ai, ba nga le taw, Karai Kasang jaw ai nta re nga chyeju shakawn ai, rai timung, ndai nta a marang e anhte grau bungli galaw ra nga le taw, rai timung, ya ndai marai shi mung Karai Kasang tsun ai ga gaw jaw nga ai da, rai timung da, Hkanan mung kata kaw nga ai masha ni hpe yu dat ai, dai masha ni gaw n-gun ja ai. Ndai mare bum hku ni mung grai kaba ai. Dai sha n-ga ndai gaw yu dat ai shaloi, Anak ngu ai ndai hpyen jau bu i, Gawlia aru arat amyu ni mung dai kaw nga taw ai. Dai sha n-ga htaw bum ntsa de yu dat yang mung da, Amalek masha ni hpring tup re da. Dingda de, bum ntsa de, mahkra Amalek masha ni nga ai, Heti masha ni nga ai, Yebusi masha ni nga ai, Amori masha ni de hpring tup rai nga ai da. Panglai hkinggau de, Yawdan hkra makau kaw mung da yu dat ai shaloi, Hkanan masha ni hpring tup re. Dai majaw ndai marai shi gaw hpa tsun ai i nga, anhte shang na matu n mai byin ai, anhte a matu shara n nga ai. Anhte a matu shara n nga ai. Anhte shang timung, dai mungdan masha ni hpring tup re n-gun ja ai re majaw, ndai mung shawa ni gaw anhte a mung masha ni hpe sha kau na ra ai, ngu ai shiga jahten hpe shawa hpe tsun dan ai. Karai Kasang n yu ra ai ngu hpe n kam ai, n kam ai majaw sa yu ai, sa yu ai a marang e mu ai lam hpe tsun nga ai marai shi. Rai timung, anhte marai lahkawng Yawshu hte Hkaleb gaw jaw ai, marai shi tsun ai jaw nga, laga jahku de nga chyu lu ai ga re, oh, masha ni mung hpring tup re, n-gun ja ai mung shanhte mu ai. Rai timung, hpa tsun ai? Sa, i, ya jang rawt nna dai mung hpe lung madu la ga. Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe grai yak ai lam kaw na mung woi shalawt ai. Egutu kaw na shalawt wa ai mung, kam ai de bra na matu n rai nga ai. Shiga sadi jaw da ai, kaja la ai mungdan de shanu na matu woi sa ai re. Israel amyu na ni chye, anhte n hkrit ra ai, Karai Kasang anhte hpe jaw da chyalu re, sa madu sha re. Karai Kasang a ra sharawng ai lam, n hkrit ra, sa madu la mu. Rai timung, shawa ni gaw Karai Kasang tsun ai ga hpe kam ai i? N kam ai. Anhte n mai byin ai. Karai Kasang tsun ai chyawm gaw, grai lu su ai mungdan gaw rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang hpe n kam ai a marang e, anhte n lu madu shi yang, naw sa yu yu ga. Tinang myit hpe shadang nna dai mungdan hpe sa lagim yu ai. Karai Kasang a ra sharawng ai lam hkan na malai, masha a ra sharawng ai hkan ai a marang e, sa yu ai, mu ai, mu ai majaw hkrit ai, hkrit myit rawng ai majaw anhte yawng chye. Egutu kaw na lawt wa ai dai Israela amyu sha ban ni mahkra, dai nam mali kaw si htum ai, nam mali kaw si htum ai. Yawshu hte Hkaleb sha Hkanan mung de lu shang ai. Myit ga shakawp kawp tsun sai. Masha a myit mang ai lam gaw, jahtum gaw hpa byin ai, si ai kaw byawng rai nga ai. Masha a ra sharawng ai hku hkan ai. Kalang kalang anhte Karai Kasang gaw anhte langai hpra asak hkrung lam matu hkyen lajang da ya ai. Karai Kasang a lajang ai lam ni gaw grau na hkum tsup nga ai. I, anhte galoi mung tsun ai, chyum mungga gaw mung tsun ai, Karai Kasang a myit mang ai lam gaw masha a myit mang ai lam hte kaga ga re da, lamu hte aga zawn san ai. E, tsun mayu ga wa, dai ni Karai Kasang a hkyen lajang da ai lam, Karai Kasang a ra sharawng ai lam ngu hpe, anhte masha bawnu hte yawng chye na na matu, n mai byin ai, n mai byin ai. Dai majaw Karai Kasang a ra sharawng ai lam hte Karai Kasang a hkyen lajang da ai lam hpe anhte chye na na matu gaw, hpa de sha mai byin ai, makam de sha mai byin ai. Marai shi, bawnu hte myit yu ai. Karai Kasang lajang da nga tsun ai, sa yu yang n rai nga le taw, hpyen chyu hpring tup. Yawshu hte Hkaleb gaw tsun ai, saw zing saga, re dai ni n-gun ja ai, zing saga. Bawnu hte tsun ai ga n rai nga, makam hte tsun ai ga re, ngu hpe, ndai gaw mu lu. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a ra sharawng ai lam, dai ni anhte amyu sha ni hkum hkra, anhte a prat hta yak hkak ai lam ni nga, Karai Kasang a ra sharawng ai lam ngu hpe anhte bawnu hte myit yu yang, n hkawn ai lam ni law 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 nga, myit n dik na zawn e lam ni mung law law nga, n lu la na lam zawn e mung law law nga. Rai timung, ndai lam hpe yu yu yang, dai ni anhte Karai Kasang a hkyen lajang da ai lam ngu hpe gaw, hpa de sha anhte hkap la lu ai, hpa de sha anhte kam ai, makam de sha anhte chye na mai ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang ngu hpe anhte yawng chye na yang she kam na nga yang gaw, galoi mung kamsham ai sha n byin ai. Karai Kasang hpe anhte kam nna chye na wa ai lam she re, ngu hpe dai lam kaw mu lu. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a lajang da ai lam ngu hpe yu ai shaloi, ya dai ni anhte Myen mung kaw na, i, anhte American mungdan de du wa ai, i, nkau mi anhte hpe, tsin-yam ni re nga i, tsin-yam ni re nga, anhte mung kalang la anhte gaw myit ai, bungli ba, bungli shachyut sha, ndai prat gaw dai ram mi hte ngut sa na re, ngu na anhte myit kalang kalang sumru na anhte myit daw myit hten ai lam ni nga. Ndai wa anhte bawnu hte myit ai lam rai nga. Rai timung, anhte makam hta gaw anhte gara hku chye na ra i nga. Karai Kasang anhte a kaji kawa ni hpe jaw da, anhte gaw da, lani mi mungkan de bra na mungkan hpe nhtoi jahtoi na ni re, mungkan hpe daw jau na ni re. Bawnu hte myit yu yang n mai byin ai. Rai timung, makam hte anhte n mai chye na i, chye na ai. Dai rai nga, anhte shinggyim masha ni yawng gawng kya ai. Bawnu hte myit yu yang Karai Kasang a man kaw langai mung hpring tsup ai masha n nga ai da. Rai timung, makam hte Madu Yesu Hkristu a hpe kam ai a marang e anhte hkum anhte gara hku chye na, awng dang ai re, dinghpring ai wa re da, san seng chyoi pra ai ni rai nga ai. San seng chyoi pra ai ni rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpe anhte makam hte hkan nang na ahkyak ai. Kalang kalang anhte n kam ai rai yang, masha gaw tinang a myit tinang shadang nna, shanang nna, galaw chye ai lam ni nga. Ya Israela amyu sha ni a labau hpe yu shaloi mung, ya Hkanan mung du ai, makau grup yin kaw yu ai masha ni hkawhkam ni lu ai nga shaloi, Israela amyu sha ni Karai Kasang kaw hkawhkam hpyi ai. Karai Kasang e hkawhkam jaw rit, Karai Kasang tsun ai, n ra ai, anhte hkawhkam n ra. Israela amyu sha ni madat ai nga, madat ai. N re ai, Karai Kasang e hkawhkam jaw rit, atik anang hpyi ai. Hpa majaw, Israela amyu sha ni shadu ai hkawhkam lu wa yang, anhte amyu sha ni grau na zinlum wa na re, grau na awng dang wa na re, anhte mungdan grau na ngang grin wa na re ngu shadu ai. Karai Kasang hpang jahtum Israela amyu sha ni gade tsun n mai timung, shanang nna hpyi taw ai majaw Karai Kasang hkawhkam jaw ai. Karai Kasang kaw na shanang nna hpyi la ai Israela amyu sha ni a hkawhkam a marang e, Israela amyu sha ni grau na zinlum wa ai, yawng ga bra mat wa, grau na rawt jat wa ai, shanhte a mungdan dingdung dingda ga mat wa, amyu sha ni yawng kaga mungdan de bawng dung ai kaw hkrum mat wa ai. Tsun mayu ga gaw, dai ni, anhte langai hpra asak hkrung lam hta mung, kalang kalang ka, dai arung arai, dai chyeju gaw ya nan ra ai, Karai Kasang hpe atik anang hpyi taw ai ni nga. Gade hpyi ting Karai Kasang n jaw sai nga kaw na gaw, anhte chye na ra ai lam nga. Hpa re i? Ngai she, grai ahkyak ai ngu na shadu ting, Karai Kasang ngai hpe n jaw ai gaw, ngai kaw n ra shi na re. Atik anang hpyi na lu wa yang mung, dai lam a marang e ngai gaw chyeju n byin ai, ngu hpe anhte chye na ra. Dai majaw Karai Kasang a ra sharawng ai lam gaw anhte a matu mai kaja nga ai. Ya daw kaba 13 hpe yu ai shaloi, sa yu mu, kyin-yu marai 12 hpe dat dat ai n re. Dai gaw Mawshe tsun ai ga grai myit shang sha na zawn re, lam langai nga. Hpa i nga, dai hku hkum sa yu, nanhte sa ai shaloi da, kaji 21 gaw hpa tsun nga, shing rai shanhte gaw da, Zin ngu ai mali kaw nna Hamat mare pru ai lam na, Rehab mare du hkra, Hkanan mung hpe kyin-yu lung yu ma ai. Dingda de sa bum ntsa lung u. Dai kaw na nhtoi 40 ya tup, mai hku na tawt nga yang, mai 250 ram nga nga tsun ai. Dai dingdung sa yu hpang jahtum Rehab ngu ai mare kaw na, htaw Hkanan mung de tsin yu, kyin-yu yu ai. Dai gaw Rehab ngu ai mying hpe, anhte English gaw Hebron i, ngu ai mying hpe ka da. Hpa majaw dai kaw na, ndai Israela ningbaw ningla ni hpe Hkanan mung hte yu shangun ai ta? Ndai Rehab ngu ai mare gaw gara zawn e mare rai ta ngu Chyum laika kaw hti yu ai shaloi, Npawt Nhpang laika daw kaba 13 daw kaji 14, 17 hta, ndai Rehab ngu ai lamu ga gaw Karai Kasang Abraham hpe, nang yu dat u, dingdung dingda, sinpraw sinna, nang mu ai lamu ga mahkra hpe ngai nang hpe jaw na ngu ai lamu ga re. Nang hpe sha jaw na n re, na shu mashi shu masha prat du hkra, prat dingsa nang hpe jaw na lamu ga re. Ndai Rehab ngu ai lamu ga. Ndai lamu ga kaw sha Abraham a madu jan Sara hpe lup ai, hpang de Abraham hpe lup ai, Isak hpe lup ai, Rebeka hpe lup ai, Israela amyu sha ni a kaji kawa ni hpe lup ai, lup ding lup ra mung re. Israela amyu sha ni a labau hta, nambat lahkawng, shanhte manu shadan dik ai, chyoi pra dik htum ai lamu ga re, second holiest city ngu na shamying ai lamu ga re. Rehab ngu gaw, anhte mai hku na gaw, taw, Israel amyu sha ni manu shadan ai Jerusalem hte mai 20 ram sha tsan ai shara re. Ya dai ni dai ahkying ten hta gaw, Palestine ni a lata kaw du taw i. Muslim hpunau ni gaw ndai shara hpe Abraham a htingnu nga ai, ngu na grai manu shadan na, i shanhte zing da ai shara rai nga ai. Tsun mayu ga gaw, hpa majaw ndai lamu ga kaw tsap nna Hkanan mung hpe yu ai n ta, nga yang, ya ndai Rehab ngu ai shara gaw mayat tsun sai, kaji kawa ni a lup ding lup ra. Ndai lamu ga gaw kaji kawa ni hpe Karai Kasang amyu kaba shatai na, mungdan lu na, prat tup grin na, ningtawn ai amyu masha tai na ngu ai ga sadi mahkra hpe jaw da ai lamu ga rai nga ai. Ndai lamu ga kaw na tsap nna taw Hkanan de mada yu ai ngu gaw, ndai mada yu ai marai 12, Karai Kasang anhte a kaji kawa ni hpe hpa tsun kau da ai ngu ai ga sadi hpe myit dum na matu re. Marai 12 myit dum ai i, nga yang, marai lahkawng sha dum ai. Mu nga ai, grai n-gun ja ai masha ni, hpyen ni mung hpring tup re, anhte a n-gun hte n mai zing la ai, ngu Yawshu hte Hkalep mung she mu law, mu ai rai timung, hpyen n-gun ja ai hta, shanhte kam ai Karai Kasang gaw grau na n-gun ja ai ngu hpe shanhte rai hku mu. Marai 10 gaw, Karai Kasang kaji kawa ni hpe jaw da ai ga sadi hpe n dum ai. N dum ai majaw hkrit myit rawng ai. Ndai hkrit myit gaw shawa kaw chyam bra mat wa ai. Shawa hkrit ai a marang e anhte yawng chye ai hte maren, shaning 40 ning tup, kalang bai nam maling kaw, i, kayin taw nga ra ai, kayin taw nga ra. Dai majaw, Chyum labau hta ndai shaning 40 ning a lam hpe nau n ka ai. Hpa majaw, ndai gaw silence year i, Israela amyu sha ni a matu i, grai zim ai i, amawng hkyit ahkying ten re majaw re. Hibru laika daw kaba 3 daw kaji 19 kaw gaw, asan sha ga, Israela amyu sha ni hpa majaw Hkanan mung n lu shang ai, kamsham ai myit n rawng ai majaw, shanhte n shang lu ai hpe anhte chye lu ga ai. Hpa hpe n kam ai? Karai Kasang a hkyen lajang da ai lam hpe n kam ai. Karai Kasang a hkyen lajang da ai lam gaw hpa re? Kaji kawa ni hpe jaw ai ga sadi rai nga. Ndai ga sadi gaw hka re? Dai mungdan gaw anhte a matu re. Shang na madu na matu sha re. Dai hpe kam ai, n kam ai. N kam ai. N kam ai majaw, sa na yu ai, yu yang mu ai, mu ai majaw, hkrit ai, hkrit ai a marang e Karai Kasang rau nga ai ngu hpe malap ai. Ndai hkrit myit gaw makam hpe jahten ai, makam mat ai, mat ai a marang e Karai Kasang jaw da ai chyeju hpe mu ting, n lu ai. Ya ndai sa yu ai marai 12 kaw na, Hkalep hte Yawshu hta lai na marai 10, shawa ni mahkra, ndai Hkanan mungdan hpe mu lu ai gaw, dai kalang hpang jahtum re. Hpang kalang bai n mu lu ai, yawng nam maling kaw si nna ngam da ai ban ni rai wa ai, Chyum laika kaw yu ai shaloi. Ya dai ni, kalang kalang anhte kaji kawa ni a makam makam ngu tsun ai shaloi, anhte tsun taw nga ai ga rai na tsun ai n rai nga. Ya dai ni anhte kaji kawa ni a makam kaw, kaji kawa ni hpe Karai Kasang gara jaw zawn e ga sadi chyeju jaw da ai, ngu hpe anhte dum na matu re. I dai ni anhte Myen mungdan kaw, i America kaw nkau mi si timung, i ndai nat la nna anhte grai ndai i, ndai pya hpe taw Myen mung la nna anhte jaw bum kaw na lup ding lup ra kau sha sa lup mayu. I ndai lup ding lup ra hpe anhte grai manu shadan ai. Hpa majaw, dai hpe mu shagu, anhte amyu sha ni hpe Karai Kasang gaw gara hku taw na maling kaw na nhtoi de du sa shangun ai, gara hku Karai Kasang gaw anhte amyu sha ni hpe sharawt nga ngu ai ga sadi hpe anhte dum na matu rai nga. Ya Israel amyu sha ni dum ai i? N dum ai. N dum ai. Ya Bukhawm laika daw kaba 13 daw kaji 4 kaw na 15 kaw ka da ai mying ni hpe ngai hti nna, dai ni na mungga hpe ginjum mayu. Ngai gaw ngwi hti na ga ai, nanhte mung atsawm sha madat shangun yu. Ngai shadu ai dai kaw nga ai ni, i law malawng n hti ga na re, ya ngai hti dan na. Daw kaba 13 daw kaji 4 kaw na 15, ndai kyin yu sa yu marai 12 a mying hpe ka da re. Ndai mying ni gaw da, Shamua, Shafet, Ingala, Hoshea, Hpawti, Gadila, Gadi, Amela, Setura, Nabi, Gula, Hkaleb, Yawshu. Ya ngai ndai mying hpe hti yu ai, nanhte marai 10 na mying hpe, i nanhte na ga ai ni nau nga na re. I hpa majaw n na ga, hpung up ni mung nau n hti dai hpe, i nanhte mung nau hti na n re. I ya ngai hti ai pyi naw, ndai ka da ai mying ni mahkra hpe ngai jaw hkra chye hti n rai nga, jaw hkra chye hti n re. Rai timung, anhte n-gup wa na jaw hkra chye tsun ai gaw, Yawshu hte Hkaleb, nanhte mung galoi mung na ga ai lam re. Marai 12 a mying hpe ka da ai rai timung, marai 10 a lam hpe anhte chye pyi n chye, mying pyi n chye hti ai ka da timung, marai lahkawng a lam hpe sha anhte chye, hpa majaw. Dai ni anhte mungkan hta asak hkrung ai ahkying ten hta, hkrit ai myit hte asak hkrung ai ni a labau ka da timung, masha gaw kadai manu n shadan ai. Kadai kasi n la ai ngu hpe sharin la na matu re, marai 10 a mying hpe ka da. Rai timung, mungkan ntsa asak hkrung ai aten hta, makam hte asak hkrung ai masha, si mat ai rai timung, galoi mung asak hkrung taw nga ai, ngu hpe dum na matu, Yawshu Hkaleb a mying hpe ka da ai re. Ya dai ni anhte tsawra ai nu wa ni, anhte prat a hkrun lam hkawm ai ahkying ten hta, anhte hpe n-gun lagaw jaw ai gaw, ja gumhpraw n ra i ra ai, hpaji n ra i ra ai, arawng sadang, power n ra i ra ai, rai timung, ndai gaw n-gun majing n re. N-gun majing gaw, dai ni, anhte hpe Karai Kasang ga sadi jaw da ai hte maren, shabyin na, byin na, Karai Kasang byin u nga yang, byin na, byin nan byin na re, ngu ai hpe kam ai makam re. Dai majaw, Marku laika daw kaba 11 daw kaji 23 hta ka, hpa ka ai i nga, kamsham nga ai rai yang gaw, da, dai lam byin na ra ai. Yawshu hte Hkaleb mu ai, hkrit ai, rai timung, Karai Kasang jaw ai ga hpe makam hte chye na ai, makam hte kam ai, ga sadi mungdan de lu shang ai. Anhte nawku hpung masha ni mung, matut na anhte asak hkrung ai lam hta, Karai Kasang a ga, Karai Kasang a ga sadi kaw manoi kamsham nna, matut na hkawm sa wa ga, matut na ndai ga sadi a chyeju hpe hkam la lu mu ga, ngu na dai ram mi hte n-gun jaw mayu hku re, ngu. Ya dai ni, anhte Madu Yesu Hkristu a sha ku nga ai hte maren, sha ku gaw lit ang ai, hpungtau ni chyeju de shawng kaw shara la ya rit.